Шәүкәт Ғалиев. Иң беренче сүз. Бер сүз дә булмаған шаҡта кем сүз уйлап чыгарған? Ничек бик тә дөрөс итеп исемләр ҡушып барған? Ничек бүре димәгән ул, ҡуян дигән ҡуянға? Чығырлар инде ҡуяннар, бүреләрне ҡыуарға. Алманы алма дигән ул, суған дип ҡуймаған. Башта ашап ҡарағандыр, аннары уйлаған. Тып-тын шаҡта әкрен генә тынлыҡ тиеп торғандыр. Шарлауыҡ тауышын басып, шаулый дип ҡышҡырғандыр. Моғайын, зур йылға күргәч, искитеп, Идел дигән. Шиксез урманнар, ҡырларны яратып, Илем дигән. Ә иң беренсе әйткән микән ни диеп? Ашыйсы килеп уянғас, дәшкәндер, ни диеп?